Fanele abantu benkunzi uyabona abantu benkunzi ngabethi babamba isikho babe chancile bekwazi ukuthi no singathi siyabamba i-ATM babe yaqonda khona angekuthole ukuthi abantu benkunzi bathe babamba i-ATM uthola bayezokuthiwa babambe i-ATM nabanye sebebangisana nabanye akulunganga lokho ngisho ukuthi abantu besikhalangeni ngesizamo ukubambana akusizi ukuthi uyathola ubafundisi kumbe indolwane ifaka ishow esafari mhla ka2 wena usithi mana ngichallenge lawe usiyafaka eMolin Road mhla ka2 ufanani
likhumbule ukuthi abantu laba abasisapotayo ngabantu banye abantu abasilandayo. Wosh chop chop. Ingaza nkulumo enze nje kumlo isibekeneke ziyathatha isibekeneke ziyakopa isibekeneke ziyashuta isibekeneke ziyathatha isibekeneke ziyakopa kuzani isibekeneke ziyathatha bo tjelani isibekeneke ziyathatha isibekeneke uzolimala jo wa. Ke madoda kubana ke abanye labo abantu abaphila njengezibegeneke abazi madoda into abayenzayo. Lalela uzo umunye ubhare wayebhayiza njengezibegeneke lezi ezibonga uthatha into ezilungiswa ngabantu singakwazi ukuthi kusukwanga wa. Sure. Lalela uzo jo undoda wayesefletini madoda lokho elungise phansi sebona nampa abantwana madoda badlula bebona nathi ibhebe elihle madoda elibunjwe kakahle lifanda masgorious uthi mntwana yedudlu ngicela umele lapho Ntombi. Umntwana la ethatha hayi buya Isaac ngokuphangisa mina ngijajile yebo isibekeneke manje uIsaac ngoba wayesanda ukufika eGoli madoda lemiqondo enjengayona lezibhekebheke esibonga uthatha into zabantu esethe fletini kakwazi le fleti madoda ukuthi likustalada siphi elondana le cherry sethe zethi MTN khonale xa efika ngalishe limdlala ama round and kick lingena kwezindawo limshiye bhayiza isibekeneke usebhayiza uThomi madoda sesale lokho ebuza bonke abantu ababuyayo yebo fethu ke lincede machita kungabi lapha kade ngithi dudu ngikhona ke limbonela iflete belokho ngithi dudu manje so sesimtshela manje inkabe esibustezi edawo ibharon ubonanzelela ifleti unanzelele estalada ukuthi istalada isiphi mawuzabhonga ukuthi dudu lapha dukhona siyakwazi nalapha dukhona shangempama linto ihambele isibekeneke wa jubula kwete chu isibekeneke ziyakopa isibekeneke ziyakopa uma ngiveza italenta lami uma ngisenzo kwakitho kwakomathe uma ngiqale zakithe zakomathomola isibekeneke khanye isibekeneke ziyakopa aziyathatha zona ziyashuta zona ziyakopa maye ziyathatha maye ziyashuta zona abanye so skulu madoda kuze kube nje bayizwile namadoda njengabonkosi madoda bazabatshela isibhekene ukuthi hayi don't rush into zabantu wa chuchu yenzo kwakho jaka faka jula kwete madoda mayefika eBraton mina enthola ngikhona abasaphume eziboteni sebeyalela eziboteni kwani isidrayivo madoda wa sure phuma ndoda ungabe le ndaba ngawe isibengene kuyisibek uza kutshela uChiscom wa sure ziyashuta mayibabo isibekeneke lisibuze ayibantu isibekeneke lisiyele uma ngivezo kwakitho kwakomathe isibekeneke ziyashuta
isibhekenege ziyathepha angisakwazi madoda lokubana ngihambele kuphi ufuna kuyiphi elele akulunganga ukuba lokuphi umuntu uzukophe le dressing yakhe madoda ndiwe yaphila ngakhona awu sizazukope lokuye toilet kwami madoda ukuthi ngibutha kanjani isibhekenege leso mani umuntu ongafundanga umuntu engelalwazi sure nasi indaba ehlekisayo madoda abanye abantu bembona mvaka amadimasi bathi hayi mfakela umkhapho kanti hayi ngalimali elihlweni ngesikhathi sempi manje isibhekenege lezi ezingafundanga abanye sebetholakala befaka amadimasi madoda umuntu efihlilile indawo yonke leke hamba lapha hamba khona I don't do that guys man shake kusho ukuthi sile ngasingasakhupha ngizikhongo zalapha ekhaya abalaplana abantu bakuba ngendlala impoza uyezofana abancane bethi bayibhoza bethatha into zabo umthimbane hayi bafana mane don't do that ngesikhiwa lento saliyenza thina siyibiza ngolimi langithi impanda mazibhori yakhiso uyekele njaka don't fundamalize something for anyone yenzo kwakho baba wesibhekenege ziyashuta bathi isibhekenege ziyathatha ngalo umnyaka usuphelile zikhangele mina wesibhekenege ziyathepha mayibabo isibhekenege ziyashuta isibhekenege uzabo isibhekenege uyasazi isibhekenege uzabona wesibhekenege ziyashuta wesibhekenege kho emoteni mayibabo isibhekenege asaphumi mayibabo isibhekenege asiziboni isibhekenege ziyathepha